Bapuram Singnar BJP lapen kaprek kaprek rat chari asong along ta chepadukrup sai keklem abangphulo pusi nangthan pachinidun. Lapen alangli inut Hemprek amen pen jail seta kachethap nang abangphulo. Bonta kachetebinji aphan PMAY ahemso ihum pen apar kaprek thangta kerengji aphan varsai ave. Alangli lapuson varsai keme kechonghong un ahut achor asomar aphan ke-o tekangbo pen ajok manghu pronglo. Alangli kachevoi alam arjulongsi mekri meklang keven aphan EM Richard Tokbi pen kerap palesi Basagaon Local Committee meiphu Sarsing Rongpi arideng pen tangka pajirpon. Pherangke kerip abirta ilitum arjusinang. Pini lake isi ningduk abirta, atheke Duarbagori lapen jasemet Dolamara arat aphan. Inut Karbi Anglong political ahin at Hemprek apharman chesong nang pu ASDC amahang pathekdet pen pini arni anta ajat aparty along tame kam keklem kachepeduk nei inut kalitang Bapuram Singnar. Alangli kedamtang ningkan 15 aphrang Karbi Anglong along BJP dak jasemet Duarbagori along seme isi kangtang kring member lo. Lapen non an tame alangli BJP alongsi kam klembomlang. Alangli keklem alam langdamlo pulote itum chethanpet un-e. Election aphoi tin tame alangli ke postering lapen kapachethang asai, konama poster ketar nangji lahai pen chenglok, Hemprek kachesong along an tame alangli arjap kluk abang. Kedamtang 2013 aningkan Telangana aphan Hemprek pidet pen Karbi Anglong along penang an la Hemprek kachesong amen pen along tin tame government office me kekai lapen kachesong denglo. Halabangso tame alangli ke ladak Dolamara along Hemprek kachesong amen pen jail kejang abanglo. Lapen non ruling government along seme alangli as a membership dodunbom lapen mondol committee along ta lapuson ajat asai tame alang cherapdunbom. Seta ningduklo tuve apor alangli suse un-e pen amek kejang pen mat chevoijui. Lake Duarbagori lapen jasemet BJP atum aphan ningduk abirta pusi neli ahin pen kemathalo. Lasi non alangli kepamo tekang achor lapen asomar atum do. Lapen alangli party along koson kedam keklem koson labangso alam ne dak rong asar atum ha kachingkiji aphan aning hang. Bonta laso aphrang ladak arat atum do, atheke lapen party along keklem atum do, alangli keklem ahut party pen kopi akerap long ma longle ma non penang atum kachethan ateng te alangli party along kam keklemdun ajoine ke labangso ahem humvetpo. Lasi Karbi Anglong along lapuson party aphan kachepadukpik atum do setame lapuson sorkar pen thang akerap longlepin pen apran damjui atum dopik dak. Kedamtang Mohiram Terang tame lason thak lapen Bura Hanse tame lason thaklo seta non alangli Bapuram Singnar alangli ke BJP founder kethek kere ke ave tema setame BJP aphan Dolamara lapen Duarbagori along ke alangli ta inut kangtang kring asong ja pusi kadokave atum chethan pre. Lasi non alanglitum labangso arong along rong asar do alangliphan si. Sonang laso rong asar lo di? Alang lo ne, dak rong asar lo. Acha. Koson aniyom si la alangli Singnar sangho teve kachevoi lo? Labangso chevoi abang ke aphrang mana kopi koson ne chini unde son bemar o bota thekdun longle. Seta tove apor ta arni kangsam apor ta netum chepatar lang, tini ali along ta. Ta la chong te ha. Rowel alongsi gari nangthap dunlo, dak nangthon dunlo. Pen dak pen alang gira chedunlo. Hem nangchelo si gira chedun lang, gira chedun pen. Ajo apor delo, man ke bi ingreng ret ho. Masa hem sor abang ke hala bi tu choi ne lang nang sunak pulo. Hala pul pabi pangreng bom nang pusi pulo ta. Amat laso det pen ako chebethu man. Dak pen hui hui pudun bomlo. Hem pen belo si. Amat ke alomso pi man abang ke pai thu krak krak mat. Kedan lo. Si netum aphan nanghanglo. Abang ke dak netum kumen pulo ke hai. Phangcho sangho atum aphan si hanglo. Netum hang dak latum aphan hang pen ajo. Netum aphan nangthur si vanglo. So tin atum baji 12 an apor bak lo. Ke neta chitanglo ba declare thek dalo. Acha hospital kepon lahai do? Hospital keponji hubidha dolang mene pusi un an bor-ilo, ke an pen abang ke. Oi, oi. Yate aning berlo, pok berlo. Ke angho pen batai si kruk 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 uta lapu vangpo seta hithe vang chelo le dalo. Lapen isi ke ning dukpiklo. Nang non het jong nang rong mar jong along nang kechiyuk dun. Arong binong ke aphrangsi ke Langhut lo. Langhut Tokbi arong, Langhut Tokbi arong pen Menphangcho arong chiyuk lo, Menphangcho arong pen dak 2022 ningkan, 21 ningkan pen chiyuk dun lo. Oh. Alangli la first festival along he dak penang an kacherap dun do. Active. Ekdom, ini rat akam along an ke active piklo. Lapen Karbi Anglong ke pudamlote BJP ke founder lo. Oh, acha, acha, acha. Aphrangsi ke Bura Hanse lo, Bura Hanse thilot pen aphi abangke alangsi lo. Lapen Assam district, koson lo, Assam state along, state level along sitame alang ke. Alangli ke. Ala festival along haida kacherapdun do pusi arjulong koson? Festival along ke active lo. Voluntary pen nanglok, kadokave an je, alangsi parpu lam, parpu hamlo. Lapen ketun dang thus tame chepem tu, aningkanvang seta puple. Lapen culture kachinghon abang lo alang sitame. Lapen party along sitame alang, pudamlote BJP ke Karbi Anglong ke avepin lang ko pen sitame ko abang atum lo. Oh, oh. Alang Bura Hanse thilot pen aphi ke Rajen, chala, ala Bapuram Singnar ma lo. Chala ke state level along sitame, member. Member kachechinidun do. Lapen chini lapen Guwahati elat bola ahut ke. Lapen laso pen aphi si Rajen Killing chidunlo lapen Mohiram Terang dolo. Acha, ante BJP along lapu-an klemdet pen, alangli ke senior most pule pudet choklo. Seta BJP kopine along nangli kachinidun te party pen alangphan kerap kepajir lapuson kachinidun do ma? Kerap kepajirdun lapu-an chinidunde seta hem nihum ke pilo. Oh, iya. Na party pen si pilo. Oh, oh. MJY hem pen pilo. Oh. Lapen apar ke goreng varsai aphan ke thangta ave mon lapen alang qualified kali. Oi, oi, oi. Acha, alangli non mat kepamut tekang purial bang ko-an bang do? Alangli chor, lapen asomar bang throksi, lapen asu inut, lapen amonpi inut. Oh, cholo. Non neli dak BJP Pasagaon Local Committee along President alangli Rongpi Sangho do, lasi alangliphan neli Singnar Sangho rengtik-un ahut party along, jasemet BJP along kam keklem chepaduk si arjulong. Labangso alam ko-an ahok lapen nangli keklem rap per ahut koson? La alangli Singnar Sangho lake Duarbagori angkang arlo ke BJP a-founder pule pudet choklo. Acha, acha. Athema alanglitum si ladak first ke BJP amahang nangpathek chenglo. Labangso pen aphi 2014 aningkan 17 October arni abangsi nelitum sitame alanglitum alongsi puthot BJP join unlo. Lasi halabangso arni nelitum BJP ke join dun lake bang throksikep, 70. La nelitum join dunlo. Laso pen aphi nelitum aphan ladak local committee pu labangso a-committee nangpaseng toilo. Halaso pen tame nelisi local committee president arpu dengbomlo, lapen non pusitame nelisi labangso arpu dengbomlang. Ke la nangli la alangli pen klem rap per ahut alangli koson la party aphan kachinghon do, lason klem mane aning cherot kusi kam klem klem pusi arjulong, laso alam ko-an ahok? La alangli ke amonit mas arleng khoai masi 11 lo, la alangli ke la party, inte party. Lasi alangli abangke party along abangke, party akam keklem abangke, alangli clearly pensi alangli klem pensi pini arni tame nelitum local committee along sitame non kedamtang an abangke laso a-member sitame non an sitame alangli dobomlang. Oh, te la BJP hoi, mate party hoi pen alangliphan kerengji aphan kopine kerap kepajir kereng un ahut nanglitum thekdun long ma? Labangke non kedamtang an kethekdun long abangke nelitum lapusonsi thekdun longlo. Je alanglitum ke isi BJP founder pu labangso kepha do. Laso ahut tame Sir Richard Tokbi alangli ahin pen haladak Karbi Anglong Autonomous Council along pen ilong pathik si alanglitum aphan abarim BJP atum aphan kepha do, so sitame alanglitum aphan pini lamsam hisap kepajir pon do. Sala kontak kam kadokave kereng abar sala kam kahai kipon lapuson ketheklong mana. Non na ateng pulo ke du non man ha. Labang ketheklong prong lo lang. Long sala prong. Son thakthak asai kaprek kerengji aphan methang hemtun kachelanaji aphan kam son ke-adjust lapuson dun. Alangliphan ka-adjust abangke kedamtang ahok lo nelitum la member atum aphan EM Sir Richard Tokbi ahin pen kepajir pon do. Sitame alangliphan abangke halabangso a-list abang kuri ponpe non aphong abangsi alangliphan a-list abangke a-list kedopon. Lasi laso kerap chodeng longle ako si alangli abangke bangso pirthe pen chevaiji. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.